Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Nei de feestwinkel. Kom Tomke en Jannejoe, gean je mei nei de feestwinkel om ferklaaiersklean út te sykjen? Noch twa nachtjes sliepe, dan fiert juf Klaske har jierdei. En alle bern mei dan ferklaaid op it pjutteboartersplak komme. Jannejoe en Tomke ek. Mei ik brânwacht wêze, Cornelia? Mei in echte spuit en in helm? No, we sille sjen, Tomke. En do, Jannejoe, wat wolsto wurde? Prinsesse mei in kroan op 'e holle en in hiele lange jurk. Ik wol ek mei nei de feestwinkel. No, doe dan mar. Mar do hoechst dy net te ferklaaien, Romke. Do hast sa'n moai brún feltsje. Nei in skoftke komme se by de feestwinkel. Se sjogge har de eagen út. Oh, oh, wat in slingers, feesthoeden, petsjes, maskers en ferklaaiersklean. Gean ik te hurd? Dat hûntsje moat mar efkes yn dit hoekje sitte, neist de ferklaaierskiste. En braaf wêze, hear. Romke jout him del. Cornelia siket tusken de ferklaaiersklean. Se hellet in lange jurk út it rek. Oh, Cornelia, in prinsessejurk. Dy wol ik ha. Sjoch, ek in kroantsje. Oh, pas him earst mar efkes oan, Jannejoe. Yes! Jannejoe ferdwynt yn in hokje mei in gerdyn derfoar. Nei in skoftke giet it gerdyn iepen en dêr stiet in prachtige prinsesse. Jannejoe draait foar de spegel hinne wer. Oh, wat moai. No, kom mar Tomke. Foar dy haw ik in brânwachtpak mei in echte helm en in spuit. Oh, No, kom mar ja. Tomke. Romke ferfeelt him. Nijsgjirrich rint er in eintsje de winkel yn. Wat is dit? Allegear hier. Wêr soe dat oppasse? Op myn sturt? Ik wit it al. Under myn noas. Hy plakt de snor ûnder de snút. Oei, dat kribelet wol in bytsje. En, en, en wat is dit? Dat liket wol in reade appel. In appel mei in gat deryn. Dit is gjin appel. Wat, wat is it dan? Ynienen wit er wat. Ik triuw de snút troch it gat. Oh, dat past moai. No, no moat ik ek noch wat op 'e holle. Ah, dêr sjoch ik al wat. Yn in bak leit in prúk mei reade kroltsjes. Hy set de reade prúk oer de earen. Hoe soe ik derút sjen? Oh, wacht efkes. Efkes yn 'e spegel sjen. Romke rint nei de spegel. Hy sjocht deryn en.